Hello Mzansi, welcome to Asikhulume with Pro. Please like, comment and share this video. Ziyakhala guys, njengoba uLorch and uNatasha Thahane, they broke up ke sana, and ukhiphe a statement uMogel where she was basically telling us ukuthi they broke up, sibantu babangani baphinde ba co-parent. Okay, siyandlula lapho because asikho lapho ke sana. uLorch kude guys na 3 minutes bahlukene na Natasha Thahane, so mvalile guys nga Lorraine. Lorraine intombazane le be-actor laphana ku The Queen, imntwana wahosi guys, ehlala nabo Harriet. I forgot her name, but niyambona nani guys uLorraine, siyamati sonke guys, uyi-actor. Ngathi wendani lapha ku-Sundowns ngoba uyayifavor kumbe wendani, but she's always wearing Sundowns clothes, usupporta kakhulu i-Sundowns ke sana, and people are saying ukuthi uLorch uvalile ke sana lapha, uvele wangqwaba ke sana njengoba bambe sigila alinyanyavu guys, ntuluntulu. Abantu abaningi bayamvuma kakhulu kuMogel, bathi hayi cha, ubambile ngempela, udonsa emshini uguy, udonsa emshini ngendlela lesimanga. Abantu abaningi bayasho nje ukuthi hayibo, hayi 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 hayi, udonsile mfana times 10 times better than uNatasha. I don't know ukuthi uNatasha ungenaphi guys kule nto lena, but people are actually comparing uMogele with uNatasha Thahane, saying ukuthi hayi cha, uMogele, like, she's very very pretty ke sana. So we don't know ukuthi is she the reason why uNatasha and uLorch broke up or hlampe ufike vele sebahlukene guys. Kwaze kwaba buhlungu. Please subscribe, share this video, comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I am signing out. Goodbye.